Shvngbe svng pv̀mrá dèni tashìlv́m gvray mòngkà nø 1 Korintu 15 tut 1 ciq kèní 11 ciq høq rølv́m íe. Vnvm vchvng rìé, ngàí namaq svng dvshvng yv̀ngà we dvbùshv̀ngkà angké dang vkvt namaq svng dvshvtna nìni, dvbùshv̀ngkà yalòng nø namaqí lún vdv́ngshaq í nø yalòng vdùng taqni rip ètøngv́mshà. Namaq nø dvbùshv̀ngkà yalòng svng kǿngtøp mènvtshìnøng kvt kèní nø chutchv́ng we èlún daqnønge. Wedø mø̀í nìnø namaq èkv́m bǿshà lòng gø vshø̀ng íe. Kadø íe wani ngàí namaq svng leng yv̀ngà we nv̀mlat tiq vchak lòng nø ngàí gø vtō lún yv̀ngà. Yalòng nø shànshér kàru taq vrū yà ngà dø Kristu nø nøngmaq mvrà rvt shì nø ang svng kǿm yà ngà. Vrá shànshér kàru taq vrū yà ngà dø tiqdvchá vshø̀m ni wani taq ang zun lú ngì. Wemèpvng Gefa svng dvtv́nshìe. Mèpvng nø 12 pè yv́ng gø dvtv́nshì yà ngì. Wemèpvng ang nø rá tiqkvt røt wa angnvm angchvng 500 rvzé svng gø dvtv́nshì yà ngì. Angmaq taqkèní téka tiqmaq nø vkvt høq v̄le. Tiqmaq nø shì yà ngì. Wemèpvng ang nø Yaku svng dvtv́nshì nø vrá dvzv́rrì shvngbe svng gø dvtv́nshì yà ngì. Shvngbe lv̀ngdv̀mø nø rvtø̀ mvhøqò ke gà lò we rvlìcè padø ǿngà pè ngà svng gø ang dvtv́nshì yà ngì. Kadø íe wani ngà nø dvzv́rrì dvhø̀ kèní cv́m vtvng pè ǿngà nø dvzv́r wa nø tǿ gø màpǿng. Pwálv́m wani gvray shvngø̀mré svng ngàí vrèng yv̀ngà. Ngà nø yagvpcè ǿngà lòng nø gvray jejú kèní wa ǿngà we íe. Angí ngà svng èrvl dakngà we jejú nø vshø̀ng mø̀í. Pwálv́m wani dvzv́rrì angmaq shvngbe mvdv̀mø ngà téwa dvzaqshø̀ng bǿngà. Inìgø welòng nø ngà shaq kèní mø̀í. Ngà svng èzǿng dakngà we gvray jejú rvt íe. Wervtnø ngàí gø angmaqí gø nøngmaqí yadø dvsha ngì yv́ng kèní namaq gø èkv́m yv̀ngshà. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng lèlutnøng.